Ez razî bikirî. Ina ay ra enka şima şinî. Tembelî mekin, saetî xwu de hazir bên. Çirê sawxî mekirin. Kam saetî hereket kenî, a saetî xwu de hazir bên. Û embazê şima, bawê şima nîmono. Bazî aciz beno. Ina ay ra, inan dîqet bikirin. Enka şima şinî memleketî xwu, wextî şinî memleketî xwu, wextî şima şinî daîma, daîma, otur aşağıya, otur aşağıya. Daîma, hani, doğru söylüyorsun. Gerek şima daîma wextî şinî kîyanî xwu, ay yenî zîyaretî şima, gerek şima îtaê Homê, îtaê Peyxamberî Homê yînî vajên, misilmanî yînî vajên, misilmanî şar senîn û şima senî dî vajên. Ina o, wa her kes, wa her kes bizan şima hecî, bizan şima heqîqeten şî hec. Rayê şima îtaê Homê yo, rayê şima îtaê Peyxamberî Homê yo. Enê fikirên, wextê eger şima axretî xwu milaheze kerd, xizmetî dînî xwu milaheze kerd, nusretî dînî xwu milaheze kerd, wellahî Homa dinya dano şima. Yanî dinya ra meetirên. Wellahî Homay dano. Zaf dano. Eger şima axretî xwu ca verdî, wellahî nêdano şima. Şima îtaê Rebbî xwu, îtaê Peyxamberî xwu eger şima ca verdî, hêtî dinya ra şîr Homa şima ra kerd. Nêdano şima, wellahî nêdano şima. Eger şima hêtî axret ra şêrî, rayê şima îtaê Homê, Peyxamberî Homê, wellahî Homa dinya dano şima. En dano şima, şima kerexneno. En dano, enka daha zêd dano, ay ra. Îtaê Homê xwu bikirên wa bido. Îtaê Peyxamberî xwu bikirên wa bido. Yo bina ra hez bikirên. Bêrên paştî yo bina. Şima vînî minafiq senî yenî paştî yo bina. Senî xîret yo bina ancenî. Senî yardim nusret danî şima yo bina. Şima jî ona bên. Yanî merdim şino esker. Yanî vanên embaz min esker o. Dama hûn amê wita. Ya ti daîma vajên embaz min. Eş, ma pîya şî, ma pîya rakot, ma pîya beyt zîyaret kerdo. Ma pîya şî huzurî Peyxamberî. Baba, ma pîya nimaj kerd, taat kerdêne ma bî birê yo. Ma bî eqrebê yo bina. Tadê î jê min a. Tadê mi jê yo. Allah Allah. Ferehê î jê min o. Ferehê mi jê yo. Ya Rebbî dinya bid ma pêro. Ya Rebbî axret bid ma pêro. Ya Rebbî ma zengîn bik. Bi dinya, bi emelî salih. Ya Rebbî zengîn bik. Ya Rebbî ma feqîr mek. Ya Rebbî ma zelîl mek. Ya Rebbî ma heqîr mek. Ya Rebbî ma ezîz bik. Ya Rebbî ma xalib bik. Ya Rebbî ino koyê Cebel Rehmo, meqamê Îbrahîm o, Erefo, ma amê wita, ma dua kerd ya ti daîma. Ma nîyaz kerd ti nîyaz. Ma tewbî kerd. Ma ti rê hemd û sena kerd. Bi hurmetî Peyxamberî. Bi hurmetî alî eshabî Peyxamberî. Bi hurmetî aliman, bi hurmetî şehîdan, bi hurmetî ewlîyayê xwu. Amîn. Amîn. Ve selamun alel murselîn. Velhamdulîllahî Rabbil alemîn. Lillahil Fatiha. Vay Allah, şima roj, şima roj, şima roj. Hemd û sena Homê Teala êr ma rê limaj kerdişî selat duha, tehiyetul mescid, camî Hezretî Îbrahîm de, di Erefat de, camî Nemir de ma rê nesîb mîyesser kerdo. Eno nîmet Hamd û sena ti rê bî ya Rabbî. Ya Rabbî ma van elhamdulillah Rabbil alemîn. Vesselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ya Rabbî ma in ayet ti nazilî Hezret Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ke ma anî xu vîr, ti vato, "Înnallahe yeqbelu tewbete an ibadih." Ti vato Homay Teala, Homay Teala vat, ti vato Homay Teala tewbe abdê xu ra qebul keno. Ew merdimo bi cehalet, bi nezanî gunî kerdo, îsyanî kerdo, vanî ay gune û îsyanê xu ra pîşman bîyo, nadim bîyo. O zan bi xeyrê Homê çew çinî gunanê merdima af bikiro. Wa tewbe bikiro, ez tewbeyê qebul. Ya Rabbî, ya Rabbî ma zerra heçî ew gunê ki ma kerdo, qusûr ma kerdo, ha bi zanayê, ha bêzanayê, ha bi cehalet ma ra sadir bîyo. Ma ay pêrin gunan xu ra tewbekar î, tewbe kenî. Ya Rabbî ti ma ra qebul bikirî. Ya Rabbî ti gunanê ma setir bikirî, eybanê ma setir bikirî, qusuran ma afû bikirî. Ma zerra ma kê xu ra wuriştî, amî heta îta. Ma dexaletî tu kenî. Dexaletî peyamberî tu kenî. Ya Rab, ma bid xatirê Hezretî Îbrahîm. Ma bid xatirê Hezretî Muhammed. Ma bid xatirê eshabê Hezretî Muhammed. Ya Rabbî, tewbê ma qebul. Ya Rabbî, ma guna ra pak, tahir, tatîr bike. Ya Rabbî, qelbê ma bi nûrê îman, bi îtaayê xwu, bi îtaayê peyamberê xwu, muzeyyen bike. Ya Rabbî, îman, emelê salih ma rê şîrin bike. Ya Rabbî, kufir, şîqaq, nîfaq, sûî exlaq, bêemrîyê tu, bêemrîyê peyamberê tu qelbê ma de bikerenî. Ya Rabbî, nîyetî gunan, arzuyê gunan, heskerdiş gunan qelbê ma ra bîr. Ya Rabbî, daîma qelbê ma bi îlhamê xwu, bi îlhamê teqwa qelbê ma îlham bik. Ya Rabbî, qelbê ma bi îlhamê fucûr hifz hîmaye bik. Ya Rabbî, tu vato, "Înnallahe yuhibbut tewwabîn ve yuhibbul mutatahhirîn." Tu vat, ayê tewbe kenî, ayê xwu wazenî xwu gunan ra pank kenî, wazenî pank bibî. Îtaayê tu de desmajê xwu, ğuslê xwu, desmajê xwu genî xwu cenabetî ra, xwu gunan ra wazenî xwu pank bikî ya Rabbî. Tu vat ez û ra hes kena. Amîn. Ya Rabbî, tu ma ra jî hes bikî. Amîn. Ya Rabbî, gunanê ma af. Amîn. Ya Rabbî, tu gunanê ma af. Amîn. Ya Rabbî, ma wazên di her wext û her zeman de ma zikrî tu bikî. Amîn. Ma wazên ma tu rê îbadet bikî. Amîn. Ma wazên ma tu rê îtaa bikî. Amîn. Înşallah ma kî. Ya Rabbî, ma heta enka ma tu rê îbadet kerd. Ma tu rê îtaa kerd, ma xeyrê tu rê îtaa çoy nêkerd. Ma xeyrê tu çoy rê îbadet nêkerdo. Ya Rabbî, inî ma rê dewam bide. Amîn. Ya ma wazenî ma di dînê xwu de sadiq bî, xalis bî, muxlis bî. Ya Rabbî, in nîmetan ma rê ehsan. Amîn. Ma wazenî ma xizmetî dînî tu bikî, ma rê nesîb bikî. Amîn. Ma wazenî ma bieşkî nusret bidî dînî tu, ma rê nesîb bikî. Amîn. Ya Rabbî, îmanî kamil, emelî salih, ewladî salih, ehlî eyalî salih, rizq wasi helal, hifz û hîmaye belay musîbetê dinya ra, Amîn. Qeht û bela ra, perîşanî ra, nêweşîyan ra. Amîn. Ya Rabbî, ti ma bi werdişî bikî layîq werdişî awê hewzî Kewser. Amîn. Ya Rabbî, ma pîya Hezret Muhammed pirdî sirata bivêr. Amîn. Ya jî cennet pîya Hezret Muhammed. Ya Rabbî Hezret Muhammed nesîb. Ya Rabbî, ay ma nêşkî bêrî, ma ra vatî, ma rê dua bikirê. Amîn. Ma rê ef mexfîret biwazê. Amîn. Ya Rabbî, ti ay dua yin kenî, ay dua yin wazenî, ti yinî jî qebul bikî. Amîn. Yanî ma ê yin ef mexfîret bikî. Ti ma rê yinî panc wext limaj, edê zekat, guretişî aşm Remezan, amayîşî hec, hec, ti hînî jî ma rê nesîb miyeser. Amîn. Ya Rabbî, ti ma hifz bik gunan ra. Yin jî, ya Rabbî, ma pêrin têd ma va ya ti ma gunan ra pak. Amîn. Qusuranê ma af bik. Amîn. Tewbê ma qebul bik. Amîn. Ya Rabbî, ti dinê ma rind bikî. Amîn. Ti ma mihtacî çoy nîkî. Amîn. Ya Rabbî, rizqî ma bi çoy med werdî. Amîn. Ya Rabbî, memleketî ma de bereketî xwu, rehmetî xwu, rizqî wase, rehetî, selametî, selametîyê gunan ra, selametîyê nêweşîyan ra, selametîyê qeht û xela ra, feqîrî ra, ya Rabbî, ti ma bixelesnî. Amîn. Ma muhafize bikî. Amîn. Ya Rabbî, ti daîma zerrê ma pêrin weş bikî. Amîn. Ya Rabbî, ti zerrê minafiqan bi ma weş nîkî. Amîn. Ya Rabbî, ti ma şaş nîkî. Amîn. Ya Rabbî, êr ra pê ti ma bi lutf merhemetî xwu Amîn. şa bikirî. Amîn. Ti elaqê ma gunan ra, Amîn. îsyanî ra Amîn. bibirnî. Amîn. Ya Rabbî, ti misilmanan zanî ma ra, destî ma ra hifz hîmaye bik. Amîn. Ya Rabbî, ti ma jî, ehbab û dostanê ma jî zanî minafiqan ra, zanî kafiran ra, destî yin ra, ezîyetî yin ra, qehr û xezebî yin ra, heqaretî yin ra ti ma pêr hifz hîmaye bik. Amîn. Ya Rabbî, ti ma xalib bikî. Amîn. Ya Rabbî, ti ma yin ser xalib bikî. Amîn. Ya Rabbî, dinya bid ma. Amîn. Ya Rabbî, yin ra bîr. Amîn. Ya Rabbî, axiret bid ma. Amîn. Ma rê dewam bik. Amîn. Ya Rabbî, emelî salih bid ma. Amîn. Hezkerdişî xwu bid ma. Amîn. Ma ti ra hez bikirî. Amîn. Ya Rabbî, yo îtîqadêkî sehîh bid ma. Amîn. Ma bizonî, hekî çî yeno sarê ma, yeno vernî ma bi emrê îradê tu. Amîn. Ya Rabbî, ti bawerî tam bidî ma. Amîn. Ya Rabbî, ti tewekkulî tam bidî ma. Amîn. Paştê xwu bi tu bes. Amîn. Ma tu ra hez bikirî. Amîn. Tu ra hez bikirî. Amîn. Emrî tu dima bêrî. Amîn. Peyamberî tu, emrî peyamberî tu dima şêrî. Amîn. Ewamirî tu, ewamirî peyamberî tu xwu dima bêrî. Amîn. Amîn. Ya Rabbî, tu duayê ma qebul bikirî. Amîn. Ya Rabbî, duayê ma bi hurmetî Hezret Muhammed, bi hurmetî eshabî Hezret Muhammed, bi hurmetî Sidîq Ekber, bi hurmetî Sadatî Neqşibendîyan, bi hurmetî Şahî Neqşibend, bi hurmetî Sadatî Neqşibendîyan, bi hurmetî Şêx Elî Pajî. Ya Rabbî, bi hurmetî xizmetî Şêx Azam, Muhammed Seîd, Şêx Muhammed Seîd. Ya Rabbî, tu bi hurmetî ki ganê xwu fîdayê tu kerdî. Ya Rabbî, hurmetî ki ma gunê xwu rayê tu rijna. Ma rayê tu bî bî memnû. Bî mihacir, ma ezîyet bî. Ma her ser ma gunê xwu rijna. Ya Rabbî, ti ma ra qebul bik. Ya Rabbî, ma bidî xatirî ay xizmetî. Ya Rabbî, ti nusret bidî ma, ma meşkî ti nusret. Ma meşkî rayê tu di cîhad bikirî. Ya Rabbî ti duayê ma qebul. Bi hurmetî ino weqfê Erefe, yanî bi hurmetî Hazretî Îbrahîm, alî eshabî Hazretî Îbrahîm. Ya Rabbî ti bi hurmetî şehîdî Bedir, bi hurmetî şehîdî Uhud, ya bi hurmetî ti duayê ma qebul. Ya Rabbî ma bike amazî. Ya Rabbî ti hinî elaqê ma gunana bike. Ya Rabbî ti ma şermind nîk. Ya Rabbî ti ma di dinya de, di axiret de razî rizwan. Ya Rabbî ma ti ra rehmet wazenî, ezîzî wazenî, serfîrazî wazenî, rehmet wazenî, ef wazenî, ya Rabbî. Îlahî amîn. Îlahî amîn. Îlahî amîn. Allah.